Helo chi gyd, pawb yn iawn? Dim! Diolch. Ie. Felly, pam nathoch chi gysylltu? Achos nathoch chi gysylltu efo ni spel yn ôl? Dyn ni gysylltu cyn unrhyw drychineb yn y clwb. Oedd o fel rhan o ddatblygiad gwirioneddol bositif y clwb yma. Oedd wir wedi codi niferoedd yn dod yma, nifer gweithgareddau, popeth wir yn edrych yn ffantastig yma. Ac o'n eisiau i'r lle gael facelift. Ti pethau bach ymarferol neis a peintio ac ati. Dim byd difrifol a wedyn dath y llifogydd. Mae rhanna o gymoedd y de wedi bod yn delio â'r llifogydd y mwyaf difrifol ers degawda, gyda mwy o law yn disgyn dros y deuddyd diwetha na sy'n cael ei gyfnodi fel arfer mewn mis. Ar un adeg, roedd yr afon yma dros 5 metr o uchder. Nifer o bobl leol wedi dweud wrthai nad oedd i gatiau llifogydd nhw werth dim neithiwr gan bod yr afon wedi dod dros eu pennau nhw, a nhw nawr yn wynebu'r gwaith o glirio lan. Oedd yn hollol ddifrifol, a godi rhyw 6 troedfedd yn do. A gyda dodrefn yn arnofio a popeth yn cael ei ddinistrio. Ac felly, da chi'n eistedd mewn y gragen heddiw ar ôl lot o waith clirio, lot o waith gwirfoddol.